Экии, мен силерге тоолдан чугаалап берейн бе? Тоол «Сагынгыр күске». Кызыл дылгы бир-ле катап кырлаңнашкаш, ойга келген. Чимзеңгилеп, олча хайып, чикти кудуп бадырган. Карак-оон-даа бир-ле чүве кажараш дээн. Тоттап көрген хараганнар дорзунда кара күске маңнап чораан. Кызыл дылгы көжээ ышкаш, кымыш-кымын кедип турган. Кара күске сезип-даа чок. Харагандан үне маңнааш, сагыг-чашпан аразындан сагыш-амыр чемней берген. Кедип турган кызыл дылгы хенергедип туруп-туруп, частаан көстей шурай берген, чандыр албайн тудуп алган. Чаагының суу төктүп, чара дайнаар кыры келген. Ааста кирген күске күжүр арга-бодап кыйгы салган: «Аялдыңар, хайыры, Одувайның саны каш-тыр, бөгүн?» Менээр келген даамай дылгы мерген бичии алзы каапкан. Арыг дээрже айже көрген алды чааның хүнү болган. Харыылаар дээш аскын-ашкан кара күске үне халаан. Чандыр соора тудуп чорда, чашпан кирип чиде берген. Арга билбес күжүн төгер Аазапайның шорузу-дур.